E hailla bati no accíl de. Hailla bati no accíl de? Etólla niki endilla óiye de? Kintu tuáñre ki no dahái de ni? Ki daháiye de? Mogor aññí to no dekí. Sai ene tuáñre hoóñtte fet bóri dahái mare. Dahá no fariba, no saiyó, no saiyó, no saiyó. Aññí nize mone, are apni yián dilor maze beci kolfona. Dilor maze kiyór kolfona asé de? Misá hotá ekká no hoóis na, beci misá hotá hoós tuáñra. Matá aigiyé, beci sinta lage. Sinta lager de? Kiyór sinta? Ebbe fúañra sinta gorí no moris. Sai na aijja. Tuáñr to háli aijja ki saáti? Saáilo ehón. Abar aijja ká saáti? Ehón saibála. Somosya asé. Somosya mani? Beci somosya. To hotá hoódde iín bekkúne fúnodde yián somosya noó. Yián dhoóñr somosya to. Elóti, asórottu lóti, ecá ottu masáli, tuáñttu háli. Ki? Fen no boro de na? Te endilla maincólla hotá kiyólla hoitá? No hoilé somosya asé? No hoibá de na? Kiyólla hoó foré de? Há, ki goittám, are? Ki goríba tuñí eçé? Gorár kessú nái. Buijjó né? BTV ehón zeén solibó, yián soó age. Deikkó né? Nasedde. Arekkán bidiyó daháiyum, aññí yó kessú hoiyúm. Deikkó né? Ekkán burha sára bidiyó, arekkán burha ola bidiyó. Dunúzon kintu ezzon. Burha sára goijjé, burha loi goijjé. Goijjé de hoçé? Deikkó to onorá. Ói, onorá zanon yián. Aññí yián ar noó, onorár uore. Buijjó né? Hoto dhoilla goríyeré, hoto dhoilla sárer. Iín rukáibar añár honó giya nái, bekkín onorár. Onorá sójita goillé bekkúnoré, kucíc goillé, incálla ham bonit fare. Onoráttu zodi bidiyó gom lage, goi share gorí diba. Ar aññí ziín komedi banaiyí, híin loiré main no goríba. Ó háketat añáttu aná foijjé yíanolla ainní de, yían loiré aññí honíkkar honó giya gorídde noó, saibá.